tere . Täna lastekal räägime Dagmar Normetist . Dagmar Normet oli väga kihvt lastekirjanik ja just 13. veebruaril oleks ta saanud 100-aastaseks . Mulle meeldivad inimesed , kes mul näiteks oli sihuke vanadeedi , kes sündis täiesti ühe nimega , aga kui ta lõpuks vanainimene oli , siis tal oli täiesti teine nime . Dagmar Normet oli ka , oli lapsena Dagmar Sarlija Rubinstein . Et selles mõttes on , et see inimese lugu ja ajalugu ja nime muutumine on üks põnev asi mulle alati olnud . Tegelikult Dagmar Normet oli üldse põneva elulooga, näiteks ühest oma noorusperioodist, kui ta oli noor tütarlaps, noor naine, daam, on ta kirjutanud mälestuste raamatu Ainult võti taskus, mis räägib natuke hirmsa, natuke ägeda loo sellest, kuidas ta teise maailmasõjal pidi põgenema Venemaale Uljanovskisse ja kuidas Uljanovskis temas sai kehalise kasvatuse õpetaja. Nii et päris alguses ta ei olnudki kohe kirjanik, vaid ta oli kehalise kasvatuse õpetaja, ta on ka näiteks rahva tantsu juhtin ja see on kihtid seal Uljanovskis teise maailmasõjal. Seal tal alguses, tal ei olnud kehaliseks kasvatuseks ruumi, nii et ta rääkis lastele võimlemisest. Kujutage seda ette, et ei saa võimelda, pole kohta, kus võimelda, siis sa pead rääkima võimlemisest. Ja siis ta sai ühe vana lagunenud kiriku, kus ta siis ise noore tüdrukuna hakkas teistele lastele ja noortele kehalist kasvatust õpetama. Nii et juba tema noorus oli põnev. Päris kuskil neljandas klassis või kolmandas klassis oli ta tahtnud kirjutada ulma romaani nimega Lend kuule. Ta oli kõik välja mõeldud juba, kas Eesti lapsed kuskil siin Tallinna lähedal leiavad koopa, ehitavad seal kosmose raketi ja tendavad sellega kuule. Nii et kujutage ette, et kuskil cirka 90 aastat tagasi, umbes 90 aastat tagasi juba üks väike plikatõruk mõtles, kuidas kirjutada ulme romaani, kuidas Eesti lapsed kuule lendavad. Minu lapsepõlves olid muidugi tähtsad sellised asjad, nagu temad olid tõlgitud Mira Loobe Vanaema õunapu otsas, millest oli ka väga-väga äge telelavastus ja siis muidugi Unemati lood, Unemati tups ja Pärismati ja Unemati rannakülas, mida Unemati rannakülas sealt raamatust pärast Dagmar Normeti tütar Haldi loeb teile ka ühe koha või lõigu ette. Ma täpselt ei teagi, mis koht see tuleb, nii see on üllatus mulle ja teile. Aga mulle oli väga tähtis väikse poisina, ma olin umbes kuuene, kui see ilmus, oli selline raamat nagu 10 ust. Ja see on uskumatu lugu selles mõttes, et see ongi, räägib nagu ühe maja 10 korterist, kus iga ukse taga elab erinev inimene, kelle elu on kuidagi erineva maailma asjaga põimitud, kes teeb teistmoodi tööd. Ja üks minu lemmik peatükke oli lugu kõige pikemast käest, ehk siis ühest, see on lugu ühest isast, kes vastutab kogu linna valguslampide eest. Praegu kindlasti vastutavad lampide eest peamiselt kompuutrid, aga seal on sageli vaja võibolla ikkagi käsitsi ka midagi teha, nii et mõnigi kord selle kompuutri või arvuti taga istub üks inimene ja sätib selle ümber, aga tollal oli see kõik üks tohutu suur keeruline pult. Ma võin siit korra pilti ka näidata, ma ei näe, kas nii kaugele paistab, aga ma loen teile sellest 10 ukse raamatust ühe loo. Mul on täna öövalve, ütles ema, kui ta Raivole lasteaeda järele tuli. Ära mine, mangus Raivo. Ma pean, kinnitas ema. Haigetel olgu õde alati käepärast, selle jaoks ongi haiglas öövalved sisse seatud. Ja täna on minu kord. Kas isa on kodus, päris Raivo virilalt. Üksi jäämist ei sallinud ta mitte üks raas. Isa on veel tööl, lausus ema, aga ma viin su sinna. Hurraa, hõiskas Raivo, isa töö juurde. No mehed, olge siis tublid, jättis ema hüvasti. Kui koju jõuvate, ärge unustage, õhtusöök on külmkapis. Nüüd võis Raivo 2 pikka tundi, kuni isa vahetuse lõpuni tema töö juures olla. Põnev, oi, oi, kui põnev. Toa keskel seisis raudjalgadega alusel selle ruumi valitseja. Juht pult. See nägi välja nagu üksteise kõrvale lükitud televiisori kastid, kuid et kraanide asemel olid seal tillukeste värvide lampide read ja mustad lülitusklafid.
Raivo vedas sõrmega ettevaatlikult üle klahvide. Näpu, hoiatas isa, ei mingit puutumist, kui tahad siin puldiruumis olla, siis istu vagusi. Kuidas küll isa ei mõistnud, et vagusi istuda on väga raske, on täiesti võimatu. Tule siia, Raivo, ma näitan sulle midagi, ütles hallipäine tädi, kes seal samas kirjatööd tegi. Ta võttis laualaekast ajalehe ja lõi selle lahti. Vaata, jätkas tädi. Siin lehes on juttu meie linna elektrivõrgu juubelist. 75 aastat tagasi hakati Tallinnas kasutama elektrivalgust. Te võite nüüd ise arvustada, et kui see ilmus umbes 35 aastat tagasi see raamat ja panete 75 otsa, siis te saate kätte, kui vana on Tallinnas elektrivalgus. See on matemaatika ülesanne tublidele lastele. Esialgu oli elektrivalgus ainult korterites ja kauplustes, aga tänavatel põlesid veel kaua aega gaasilambid. Raivo kuulas hoolega. Näe, sellel fotol süütab laternamees gaasilambi. Minagi mäletan oma lapsepõlvest, kuidas laternamees õhtul mööda tänavat kõndis ning gaasilaternat pika kepiga põlema pani. Meie sibasime tema kannul, imetlesime teda ja ning lubasime, et kui me suureks saame, siis hakkame ise ka laternameesteks. Tema astus ikka ühe laterna juures teise juurde, tõstis ma pika konksuga kepi, puudutas sellega laternat ja lamp lõi kollaka leegiga põlema. Nii ta sammus ikka ühe laterna juures teise juurde. Hallipäine tädi jäi korraks mõttesse ja nii see oli. Aga sinu isa vajutab siin toas juhtpuldi nupule ja kõikidel tänavatel süttib elektrivalgus. Raivo vaatas uhkusega oma isa, kelle teha oli kogu linna tänavavalgustus. Isa, millal sa lambid põlema paned, küsis poiss. Varsti lausus isa, näe päike alles loojus, aga sa võid aega parajaks teha vahepeal natuke joonistada. Siin on paber ja priats. Lase käia. Raivo istus isa töölava taha, ta vaatas valget paperit, vaatas sinist vilpliatsit ning oli nõutu. Mida sa oskad joonistada, kui hoopis ootad, et isa juhtpuldi juurde astuks ja linnavalguse sisse lülitaks? Poisi pilk libises aknast välja. Õues seisis kaks autotõstukit. Raivo oli näinud ja teadis, et kui kusagil mõni tänavalamp läbi põles või muidu rikki läks, siis sõitis autotõstuk kohale. Montöör ronis korvi ja tõstukinool tõstis korvi koos mehega vajalikule kõrgusele. Seda ma joonistangi, otsustas pois. Raivo joonistas hoolega keele otsust väljas. Ta oli niivõrd süvenenud, et ei panud tähelegi, kuidas õues hakkas hämarduma. Alles siis, kui isa laualambi süütas, märkas poiss aknast välja vaadata. Käes, nüüd on oodatud et käes. Nüüd isa, eks ju, hüüdis poiss ja kargas juhtpuldi juurde. Tasa, manitses isa. Raivo seisis vagus isa kõrval. Tema oli äkki otse kui paigale nõjutud, ei julgenud liigutada ega itsatadagi. Siis praegu just nüüd ja siinsamas pidi see sündima. Ja sündiski. Raivo isa vajutas ühele mustale klahvile ja ülemises reas olid tillukesed punased lambid helendama. Need punased lambikesed näitasid, et kaugel Tallinna teises otsas olid tänavatuled süüdatud. Üksteise järel vajutas isa klahvidele ja üksteise järel hakkasid linnalaternad põlema. Siin juhtpuldi kõrval seistes ja isa tööd jälgides oli Raivo surm kindel, et tema isa on linna kõige mõjukam mees. Kuid siis järjekordsele nupule vajutamisel ei süttinud punased, vaid hoopis kollased signaallambid. Mis nüüd, jahmus Raivo. Selles linnaosas on rike, lambid ei näinud põlemad ja sisa. Tuleb remondi brigaad saata. Niipea kui kogu linnas olid tänavavalgustest sisse pandud, andis isa remondimeestele raadiodel korralduse rike üles leida ja ära parandada. Peagi kutsus helisignaal isa uuesti raadio juurde. Operatiivkeskus kuuleb, ütles isa. Siin avio kontroll kostis äär raadiost. Lilleküla kandis on mitu tänavat pimedad. Väga õige, kinnitas isa. Saatsin juba remondibrigaadi välja. Kust räägiti, küsis Raivo. Lennuki pealt, ütles isa. Aegajalt kontrollitakse tänavavalgust ülevalt. Lennuki pealt, sealt on linn hästi näha, kui tuled põlevad ja kus nad ei põle. Isa tööpäev jõudis lõpuli. Teine vahetus oli juba kohal, nüüd võis koju minna. Kuid ühtäkki tuiskas tuppa keegi ärritunud isand, suur paks ja hingeldav, pühkis ruudulise taskulätiga oma higist leemendavat laupa ja püüdis Raivo isal midagi selgitada. Raivo mõistis mehe jutust ainult nii palju, et maailma kõige nutikam kass on siuke, kelle nimi on Luks ja et Luks on päev läbi söömata ja et räimed lähevad pahaks. Ka Raivo isale jäi võõra tuleku põhjus arusaamatuks, sest kui võõrastele mahti andis, küsis isa, vabandage, aga miks te seda meile räägite?
kellele siis veel, hüüdis võõras. Mul pole nii pikka redelit, aga teil seisavad autotõstukid õues. Kui te ütlete, oma sõna tuleb tõstuk kohale, mees ronib redeli kaudu aknas sisse, aken jäi lahti, neljas aken vasakult seitsmes korus, kui ta kordiba toas on, mis viga on stepped lukku lahti keerata. Ning seda viisi pääsen lõpuks ka mina oma koju ja võin Luksile värskid räimi anda. Need on tema lemmik söök. Väikse hilinemisiga küll, aga eks elus juhtub mõndagi. Viimaks sai kogu lugu selgeks. Mees läks kassile kala ostma, tõmbas korterukse enda järel kinni, aga võtme oli unustanud köögilauale. Mees elab kassiga kahekesi, maailma kõige nutikama kassiga, kes oskab küll tavalist ust lahti teha. Hüppas lukse lingile, vajutas selle oma keharaskusega alla, aga snepped lukku ta avada ei suutnud. Mis me siis teeme, pöördus Raivo isa paarimehe poole, kes oli valvekorra üle võtnud. Mis seal ikka arvas too? Kass peab oma räimed saama ja ka meistki ei või ööseks tänavale jätta. Et paksu mehe korteri päris lähedal, siis nägi Raivo, kuidas autoredelit kasutatakse. Auto sõitis kõnniteele otse maja külje alla. Jõnks haaval hakkas kokku pandud redel taeva poole kerkima, kuni ulatus seitsmenda korruseni. Seal üleval aknal istuski suur hallimusta triibuline kass. Voodis ei tunnud Raivo lund. Ta lamas ja mõtles, kelleks hakata, kui ta suureks kasvab. Kas autotõstuku juhiks või hoopis juhtpuldi operaatoriks nagu isagi, kellel on pikk, üle linna käsi. Siuke lugu siis Dagmar Normeti raamatust 10 ust, mis ilmus siis, kui ma olin kuuene ja oli mulle hästi armas. Ja siia maani on tore lugeda. Nii et otsige Dagmar Normeti lood üles ja pidage meeles, et oli väga tore kehalise kasvatuse õpetaja ja laulu tantsumängude juht ja kirjutaja ka ja kirjutas ja tõlkis mõned väga toredad lasteraamatud. Annan sõnajärje üle tema tütrele. Tere, minu nimi on Haldi Nurmet Saarna ja järgnevalt ma loen teile katkendi oma ema Dagmar Normeti raamatust Unemati, Pärismati ja Tups. Ja selle katkendi ma loen kohe esimesest loost, raamatu algusest. Esimene lugu, milles tutvume Unematiga ja saame teada, miks Tups lumel jälgi ajab ning miks Maili ja Mati kelgud ise sõitma hakkavad. Unemati oli tujust ära. Ta uitas mööda Tallinna tänavaid ja tundis ennast hirmus üksikuna. Postiljon kandis kirju laiali, kioskitädi müüs ajalehti, majahoidja rookis kõnnidelt lund ja lapsed läksid kelgutama. Igal ühel oma tööd ja tegemised. Ainult Unematil polnud midagi teha, sest päike paistis, õhtu oli alles ees ja keegi ei tahtnud veel magada. Kui põikaks õige parki, mõtles Unemati ja keeras lumisele puiesteele. See juhtus kella 11 paiku ja siit kõik sündmused alguse saidki. Umbes samal ajal tekis pargi kohevale lumekattele nägus muster. Just kui oleks keegi valgele vaibale lilli trükkinud. Need olid Tupsi käpa jäljed. Kutsikas kargas rõõmsalt kiljudes ringi ning püüdis langevaid lumehelbeid lennult kinni napsata. Talv, tema esimene talv. See meeldis Tupsile hullu pööra. Järsku koerake peatus. Võõras lõhn hakkas talle ninna. Mingi tundmatu elukas oli vajutanud lumme üsna kummalised lohud. Nii imeliku rada polnud Tups veel mitte kunagi näinud. Kutsikas uuris seda peaviltu, üks kõrv kikkis, teine lontis ning asus siis nina maas jälgi ajama. Korraga jäi Tups seisma. Jäljed lõppesid siin samas. Aga kus oli see, kes need jäljed oli teinud? Kutsikas vaatas imestunult ringi, kuid näha polnud kedagi. Ja siis juhtus midagi täiesti arusaamatut. Värskele lumele ilmusid uued lohud. Astujat ennast aga polnudki. Tupsi seljakarvad tõusid turri ja ta hakkas ägedalt haukudes taganema. Igaks juhuks, sest mine sa tea. Tups, tule siia. Tups, kus sa oled, kostis nüüd lapse hääl. Tups kihutas kõrvade lehvides oma peremehe juurde. Ta laskis end silitada ja sakutada ning lakkus tänulikult poisi kätt.
Siin tundis ta ennast täiesti kaitstuna. Tekkigu seal kuuse hekki taga pealegi igasuguseid salapäraseid jälgi. Temasse see enam ei puutu. Jäljed aga aina tekkisid. Keegi muudkui sammus mööda teed ning jõudis peagi lapse vankri juurde, millest kostis kõva kisa. Noor isa oli püsti hädas. Küll ta õõtsutas vankrit, küll raputas kõristit. Laps karjus edasi 10 imiku võimsusega. Isa sirutas selga ja mõtles murelikult, et mis sel lapsel ometi viga peaks olema. Ja nii ta ei pannudki tähele, kuidas vankri kõrvale ilmusid väikesed imelikud lohud. Ning katte külge seotud kelluke hakkas ise enesest helisema. Harjumatu vaikus sundis isa viimaks vankrisse vaatama. Laps magas rahulikult, nagu ta poleks üldsegi võimeline häält tegema. Näe, mis lapsel viga oli, taipas isa. Uni ei tahtnud kuidagi tulla. Salapärased jäljed aga astusid edasi. Nad suundusid pingi poole, kus üks vanem mees oma halle vurresiludes lehte luges. See oli Maili vanaisa. Maili ise, punnpõskne, punase mantliga tüdruk, seisis oma kollase kelgu peal püsti ja igavles. Tema oleks tahtnud kelgutada, aga vanaisa tahtis hoopis lehte lugeda. Ja üksi väini kelgumäele minna Maili ei julgenud. Nii jäänudki tal muud üle kui seista ja mossitada. Saladuslikud jäljed peatusid kelgu juures. Ning järsku tegi kelgu nöör Maili käes jõngsti. Vanaisa ära sikuta, turtsus Maili. Vanaisa vaatas üle nina otsale vajunud prillide Mailile imestunult otse. Ei lausnud, aga musta ega valget. Nüüd tõmbas keegi nähtamatu veelkord järsult kelgu nöörist ja Maili kukkus lumme istuli. Maili, tõuse otse kohe püsti. Mis tembutamine see on? Lumel ei tohi istuda, riidles vanaisa. Mind lükati, proovis Maili end õigustada. Ära valeta, valetamine on väga inetu, noomis vanaisa. Maili ei jõudnud veel püsti tõustagi, kui tema kelk äkki liikuma hakkas. Tiiru ümber pingi tegi ja seejärel Maili juurde jälle tagasi tuli. Mis see siis nüüd oli? Maili vaatas ammuli sui vanaisel otsa, aga vanaisa ei märganud midagi, sest tema vaatas juba hoopis mujale. Tere päevast, ütles vanaisa ja ta nägu lõi särama. Tervist, tervist, vastas sale pikkade pükstega naine, kes parajasti nende pingist möödus. Ilus ilm täna kiitis vanaisa. Lihtsalt oivaline, kinnitas naine. Rõõm sädeles ta pruunides silmades. Rõõm helkis ka ta punakatel juustel. See oli Buratino, Mati vanaema. Aga miks tal nii imelik nimi oli, seda saame hiljem teada. Tema kõrval kõndis kelku vedades tupsi peremees Mati. 5-aastane siniste silmade ja valge juukse tukaga pois. Pakane oli ta põsed ja nina nöpsi punaseks näpistanud. Maili, tule meiega kelgu mäele, kutsus Buratino. Maili piilus lootusrikkalt vanaisa poole, kas tohib? Mati aga jäi pingi ette seisma. Maili, vaata, kui uhke kelk mul on, uhkustas ta. Minu kelk on palju vahvam, näfas Maili vastu. Tegelikult olid laste kelgud täpselt ühesugused, just nagu kaksikud. Aga mul on täitsa uus kelk, kiitis Mati. Aga minu kelk on veel palju uuem, ei jäänud Maili vastust võlgu. Mine siis pealegi kelgutama, lausus viimaks vanaisa. Ei viitsi, teatas Maili. Selle peale ei osanud Mati midagi kosta ning ruttas Buratinole järele. Mati jalajälgede kõrvale aga tekkisid salapärased lohukesed. Keegi nähtamatu sammus poisiga kõrvuti. See nähtamatu haaras järsku kelgunöörist kinni. Mati jäi seisma ja imestas. Keegi sikutas kelku teises suunas. Tupsaga nuusutas õhku
ning hakkas haukudes tühja koha ümber tiirlema. Ning äkki külm talvepäike tuli parajasti pilve tagant välja, lõi tühi koht virvendama ja lainetama. Pöörlevad värvilaigud tihenesid ning nendest ilmus välja kummaline olevus. Tal olid suured kurvad silmad ja naeruhimuline suu. Võiks koguni öelda, et tema suu ulatus ühest kõrvast teiseni, aga see poleks tõsisest kõrvusel olendil polnudki. Ta sarnanes koguka padjaga, mille küljes kasvasid tillukesed käed jalad. Olevus oli üleni mere sinine. Ainult juukse tutt, keset lagi pead, helkis roosakalt. Kõhul ilutses tal kaks kena piltidega taskut ning käes hoidis ta üsna veidrat terava tipulist nokmütsi. Mina olen une, Mati. Ma tahaksin sinuga mängida, ütles kummaline olevus. Mati vaatas unematile otsa, vajus potsti kelgule ning jäi magama. Niisuguse katkendi ma siis lugesin ja ise võib alati edasi lugeda sellisest raamatust.